Vhaṅwe vho ṱovhowiswa nga vhulwadze, vhaṅwe vha khou lwala, vhaṅwe a vha khou lwala, vho to diagnosiwa uri vho kavhiwa nga COVID-19. Khou tama u rabelela havha vhathu vhoṱhe. Khou tama u rabelela na vhone vho to give upaho, vho dzula hayani, vho ṱovhowa, vha pfha uri vhutshilo guma, ri tsha ḓo ya phanḓa. Ngoho ndi ya uri ri kha ḓi ya phanḓa, ri kha ḓi ya phanḓa na vhutshilo ngauri Mudzimu u hone. Khotsi mukhethwa, Khotsi o lugaho, dzinani ḽa Yesu Murwa wau mukhethwa, Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khouḽa munna o ṱovhowaho, khouḽa mufumakadzi o ṱovhowaho, ṱhannga na musidzana vhe vha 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 na dzipulani dzavhuḓi dza ṅwaha hoyu, nga dzina ḽa Yesu, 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 ri khou hana u khantseliwa ha dzipulani hedzo zwino. Ri ri nga dzina ḽa Yesu Kristo, nga tshifhinga tshone tshe iwe Mudzimu wa tshi ita, hedzo pulani dzi kha ḓi ḓo dovha dza ya phanḓa. Ri hana lufu lwa dzipulani dzedzo. Ri khou hana u nyamisiwa ha vhathu vhenevho nga Yesu Kristo wa Nazaretha. Ri hanedzana na muya wo sa rabela, muya wo nyamisiwa, muya wo ṱovhowa nga dzina ḽa Yesu. Ri khou ri ri a u thutha. Ri imedzana na muya wa vhulwadze zwino, ra ri Yesu, nga malofha a Yesu Kristo o shuluwaho thandani ya tshifhambano, malwadze oṱhe a bvaho hune a bva, dzinani ḽa Yesu, ha kundi malofha a Yesu Kristo o shuluwaho thandani ya tshifhambano. Ndi khou amba zwino nga Yesu Kristo, ndi ri honoho vhulwadze vhu re kha vhone vhu ya ima nga dzina ḽa Yesu. Wonoyo muya wa u vha tambudza u ya ima nga dzina ḽa Yesu. Zwezwo zwine vhone zwa vha ḽisa mbilu zwi a ima nga dzina ḽa Yesu. Khotsi lune ya vhugala zwa havha vhathu zwi a luga, zwi luga zwino hu tshi itela u khoḓiwa na u rendiwa ha dzina ḽau. Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzhena muṱani houḽa une zwino a huna tshi no khou ṱangana. Mudzimu wanga, ri na iwe zwi a naka kha masoga, zwi naka kha maḓaka na kha migodi ri ya zwavhuḓi. In the name of Jesus, Khotsi mukhethwa, ri u ṋea vhugala. A huna na tshithihi tshine iwe u si tshi kone. Nahone Mudzimu wanga, na yeneyi nyimele wo i ḓivha i sa athu vhuya ya vha hone. Wo tou tenda i tshi ḓa, nahone u ya ḓivha uri u ḓo i ḓiraiva hani. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Khotsi u ṋea vhugala. Mudzimu wanga, u dzula u Mudzimu. U Mudzimu zwi tshi ita, u Mudzimu zwi sa iti. U Mudzimu ro takala, u Mudzimu ri tshi lila. A u Mudzimu a shandukisaho nga nyimele. Khou rabelela havha vhathu zwino nga Yesu Kristo. Hu na tshanduko spiritually, hu vha na tshanduko kha shango ḽa tshimuya, hu vha na tshanduko kha ṋama nga dzina ḽa Yesu, tshanduko kha dzi emotions dza muthu, tshanduko kha kuvhonele kwa zwithu, kha kuhumbulele nga Yesu Kristo. Ndi amba ipfi ḽa fulufhelo, hope in the name of Jesus. Ndi amba ipfi ḽa fulufhelo muṱani hoyo, ndi amba ipfi ḽa fulufhelo mushumoni hoyo nga dzina ḽa Yesu. Khotsi u ṋea vhugala. Hope, fulufhelo, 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 ngauri wo amba Mudzimu wanga kha bugu ya Romans chapter 5 wa ri fulufhelo a ḽi ṱhavhisi ṱhoni, ngauri lufuno lwa Mudzimu lwo tevhutshela mbiluni dzaṋu. Kha zwi ralo dzinani ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Mudzimu wanga, ri ima ra ri ro fulufhela iwe. Heḽo fulufhelo a ḽi nga ri ṱhavhisi dziṱhoni. In the name of Jesus, I decree and I declare it is well with your people. In Jesus' mighty name we pray. Amen.